No yog ntsuag qab zib lawm. Ib cov lus, ib cov Hmoob hu ua ntsuag qab zib ho ib cov hu ua ntsuag theej tswm na. Loj tiag tiag ne saib, maiv tsom mas tsis, nws maiv tsom mas zoo li me me xwb tab saib tuav tsis tag lawm. Tuav nkaus mas tsis tag lawm. Muaj mas. Ntawm no, thiab no ntxim qab kawg. Hais li no, cov me zog lawm. No, tab tom yuav muab haus no, muab tev no haus. Cov ntawm no na. Ntxim qab tiag li. Koj saib, qab kawg. Tom no kuv muaj ib txhia thiab na. Pawg no thiab lawm. Ntau tiag tiag li. Zoo no xwb tab mas txaus nkaus ev li thiab os. Muab tev haus no seb yuav qab los yuav li cas li lus. Tej ntawd haj tseem mus txog pem mas yuav fuas cov pem thiab. Cov pem mas haj yam qab tshaj na, cov pem liab liab kheej kheej na. Yog nej tau noj dua nej yeej paub os, tsis tau kab na. Nag los hab yam ntub nag ntsuav thiab cov niag cuag tim dab hawv li. Tsev nkaum nag, tes tias tsev pheeb suab no lawm. Tom tej no mas yeej zoo li no xwb tiag lauj. Tej no, tes koj sib zim xwb. Tsis pom kuv ev tib lub, kuv ev tib lub npos lus no xwb es kuv tsis nco nqa hnab mus txog nrad mas khuv xim tag kawg li yog. Tej tus no, peb tawv rau. Cas muab maiv no mas tsom no mas cas pheej me luaj li ne. Tab mas no na, tes nyem tsis tag li na. Tus no thiab na. Noj tau hos. Cov ntsuag koj mos thiab os. Li no xwb lawm.